Үтүө күннэн булуохтун күндү көрөөччүлэр, эһигини кытта бииргэ Леха, бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх солун, биһиэхэ бүгүн Якут газ стандарт диэн тэрилтэ газ киллэрэ кэллэ. Сылаас аҕалла диэххэ сөп. Онтон Якут газ стандарт туһунан кылгастык кэпсиир буоллаххына, кинилэр газ эрэ тардааһынынан буолбакка, отопление, благоустройство өҥөтүн эмиэ оҥороллор, онуттан биллэн турар газовай оборудованиены, котеллар эмиэ атылыллар. Онтон биһи бэйэбит хойутаатыбыт, докумуоммутун иһин хойутаан туттараммыт хайда эрэ барыта хойутаан хаалла. Ол иһин оттон уолаттар эмиэ хойутаан кэллилэр, но үлэһиттэр бааллар, но биһи бэйэбит хойутааммыт бу уолаттар хойутаан кэллилэр. Ото билбэтим маннык тоҕо хойутааппытын хайдах эрэ барта буолан хаалла. Дьиҥинэн хойуту уһуктаатыбыт даҕаны маннык хойутаатыбыт, но эһигини хойутааман диэхпин баҕарабын, оннуттан Якутгаз стандарты кытта бииргэ буолун, дьиэҕит иһэлаас буолун, оннуттан хойутааман этэҥҥэ буолун. Уонаттан эһиги чааһынай дьиэ туттаары сылдьар буоллаххытына, гааскыт суох буоллаҕына, Якутгаз стандарты кытта бииргэ буолун диэхпин баҕарабын, тоҕо диэтэр кинилэр хаачыстыбалаахтар уонна сыаналара биллэн турар удамыр.